Palaka. Yan na. Mahulog yung cellphone ko, ano. Goodbye 25. Yan, meron pa tayo. Yan. Bilis ah. Ayun. Ano isda yun tayo? Hasa. Hasa-hasa. Guys. Mataas na sikat ng araw, guys. Ayun pa, guys. Kilo. Ayan. Si Changtelos. Si Changtelos. Meron pa. Ayun, sa ilalim. Hindi makita sa video pero kita ng mata ko. Dalawa. Tatlo. Tatlo pa. Ayan, puwit. Puwit. Ay, inihila mo lang yun tayo. Hila lang. Ah, ganyan lang pala. Hindi pala mapuputol. Meron pa. Ayun o, nakikita pa ako. Ayun. Malalim kasi. Meron pa. Sunod-sunod. Ay, nakawala. Sayang, guys. Hiwas. Kita nyo, baka makawala pa. Sayang, maraming kanin pa yan. Uy, malaki-laki yan, mataba-taba. Yan, meron. Yan, isa. Yan, puwit. Ayan, meron pa. Yan, guys. Ayan. Wow. Okay, thank you.